dekat ya, nggak usah jauh-jauh. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Pinuji madi batasi tulus sadai. Napa jupakon hita di minggu paupaton dung Trinitatison. Ibanado nama ngaramoti hita jalana maparmudu hita di bagasan perdalanan ningolutta di sada minggu naung tabolus. Tapuji jalata pasangak maibana ala saluhut nai. Pinuji madebata situlu sadai nama parumudu hita di bagasan perdalanan ningoluta. Marhite topik ni mingguta sadarion di paingot do hita na debatado mamasu-masu hita di bagasan ngoluta. Alani hita ikondo gabe pasu-pasu tunahumaliang. Ido ubahen didok di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Pinuji madebata situlu sadai naung pasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu. Atong tapasada marohatta lahu mamuji dohot pasangapon tu hatta situlu sadai marede mahita. Sito
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. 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 Martanyang mahita. Ali Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang mandeli hami, ujuro hapogoson Tuhami. Jala asa unang magopo hubain hami silehon-lehon muna denggani, ujuro pasu-pasum Tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon. Lehon di hami haporsiaon, asa dohot hami parjabar di siteanon ni akana porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik palimahon, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudona torasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nani leho ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu, maralohon dongan colma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Mari de mahita. Berdosa
tato poti madosata nagodangi tu adopani de bata martangyang mahita. Ale Tuhan de bata amanami pargogo naso hatu dosan parasi roha midahami nadangolon narodohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Ale Tuhan de bata, dung manang 3 bulan kami tinggal di Bagas, karejo sian Bagas, jalamar minggu di Bagas, nuaing nunga masuk kami tu sada tatanan ningulu na ibaru, naginoraan new normal life. Nama dok nunga boy kami madalani ulaw nami siganupari, songon na somal. Alay ikontok tong do jamot hami dinamadalani ngulu si ganupari. Aladang harusidung do pesahiton sian parnguluan nami. Alani sian uduk ni roha. Rodo hami tua dopanmu mangido asi ni roham. Asa homa na madongani hami madalani ngulu namion. Unang paluas di bagasan biar. Alay urupi mahami. Asa mangulu di bagasan roha namar pakirimun dohot pos ni roha nasian ho. Ale Tuhan de bata amanami sai homa mana mandongani hami. Ale Tuhan de bata hodo de bata na upasu-pasuhon godangi pasu-pasu di parnguluan nami. Dilehon hodo asini roham na godangi gabi boy hami madalani ngulu namion. Saluhut nai tung ala dengan basam doi songon na pinatupam tu na posom si Abraham na manogihon ibana sian parnguluan na leleng tu sadangulu na ibaru na gok pasu-pasu dohot asini roham mamasu-masu ibana asa gabe pasu-pasu tu saluhut. Alay Tuhan jut-jut do di perdalanan ngulu namion dan gabe pasu-pasu hami tu na humaliang. Balik sa gabe bocir ni hasesega do di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, dohot maradopon aka natinopa. Alani Tuhan, rodo hami tua dopanmu na badiai, mangido asi ni roham, sayunang pabali hami sian adupanmu. Say patu pamahami gabe pasu-pasu tu saluhut. Ale Tuhan de bata amanami say asi maroham di hami. Ale Tuhan de bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo de bata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor. Na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahulah hami marhite sian pangalesion nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhumu hami alani dosa nami. Alai natar sol bagi do hami nuain alani asima roham di hami ale de bata nami. Pardengan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di perbadia tu roha nami be. Asa terbayan hami mangoloiho
di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sora sudah, na pinar bagam dia kana porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di debata. Para siroha jala pardengan basa do jahuba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tui taho bartu akka dosata. Jala dang dibaloson tui taho bartu akka hajaha tota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani jahuba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Marede mahita. Hatani debata trupuk epistel di minggu paupaton dung Trinitatis Sadarion tarsurat di Rom bidu 15 ayat pitu sahat rodi ayat 10 tolu. Dibaheni masih jakonon mahamu songon pajakon ni Kristun dihita bahen hasangapon ni debata. Ay ondo hudok naunggabe pangoloi di akan natar sunat Kristus alani hasitongan di debata lao pauton baga-baga natu aka opu najolo alai dipasangap aka si pele beguido debata alani asini rohana
songon naung tarsurat, alani ido pujioku ho di tonga-tonga ni akasi pele begu, jala edehonoku maguarmu. Jala didok dina asing muse, marolop-olop mahamu akasi pele begu, rabdohot bangsona. Jala dina asing muse, puji hamu ma Tuhani, sude hamu akasi pele begu, jala pujio ni saluhut aka bangso ma ibana. Jala didok si Jesaya dosude, aka bangso berkurat bisnis. Jala ehe mana mangonggomi aka barbegu, tu ibana mama mikirim aka bangso. Alai gokma di basa-basa honde bata, napuna pakirimoni, tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame, di bagasan hapor siaon, asalam sumurung hamu marpakirimon, pinar gogoan ni todi parbadia, ima sahatna. Martua ma akana tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Yesus oh nampun. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon idongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabian siat todi parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghumani silatus. Na mati terpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patoluhon. Na manaik tu surgo lahu hundul tu siamo ni debata Jahoba. Amanai pargogona suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hato pani halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangulur sogot daging ni halak na mate. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Mari dehita. Bunga so tadi kono
Salum tabigema titing namasa doho nanayang masa di huriata di bagas mingguon titing namaragam naparjolo guarni minggu sadarion ima minggu paupaton dong Trinitatis hasitulu sadani di bata topi minggu di pasu-pasu gabe pasu-pasu diberkati untuk menjadi berkat. 2. Nasorang di hari Rabu sada Juli 2020 di basa-basa hotuhatta dosa dadak dana bawa di keluarga Dian Sirait Inang Teresia Boru Hutagaol Wik Simalungun Permai Hipasdo dak danaki suang songoni natorasna. 3. Namoding di hari Minggu 20 Juni 2020 di Rumah Sakit Adam Malik Nunga Jumolo merujung sadadak danak Ima Greselli Fortuna Boru Gultom tutup umur 4 tahun Sian Wik Aspol PLN STT tatangyak koma asa tibu tarapul natorasna dohot sude keluarga natinadikona alani dung sipul parmingguon borhak do parhalado dohot ruas wik aspol PLN STT laho mangapuli keluarga namarhabok niroha khobar tu program di huriata tapasaha ma dana sosialta tu keluarga nasida godangna 5.000 rupiah per kakak. 4. Ruas nataba mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma keluarga Joli Hakim Panjaitan Inang Epa Rodiarni Boru Girsang Rabdoho Tulu Halak 2 bawa sada boru yanakon nasida Rosian Huria HKBP Binjai Resort Binjai Distrik Binjai Langkat Jalan Waing tinggal di Wik Humanitas Horas Madinah Sida Tuhata Mamasu 5. Ruas Napida Mamuka Minggu Sadarion 5 Juli 2020 Pida Huria keluarga Dedi Junior Tambunan ST Inang Destriana Boru Simajuntak SP Ruas Nasian Wik Pemda Sada Jala pindah tu HKBP Depok Timur Resort Depok Timur Distrik 12 Deboskap Horas Madinah Sida Tuhata Namad Dongani. 6. Ibadah Minggu online live streaming di hari Minggu Sadarion 5 Juli 2020 di Patupa Huriatado ibadah Minggu online live streaming pukul sia 00 WIB acara di Patupa di Bagasan Bahasa Batak Jalan Amakobasi di hari Minggu Sadarion Ima Sian Wik Asrem Veteran. 7. Panduan ibadah sekolah Minggu online live streaming di hari Minggu Sadarion di Patupa Huriatado panduan ibadah sekolah Minggu pukul 7.30 WIB. 8. Parhobas Minggu di hari Minggu Nanaing Ro 12 Juli 2020 nama kubasi permingguan Ima Sian full timer jala namar minggu disi Ima Sudi Parhalado Nanaing di Ojakon. Sia perpisahan guru sekolah Minggu di hari Minggu Sadarion 5 Juli 2020 Patupota do acara perpisahan online tu guru sekolah Minggu Ima Kiki Boru Silaban. Acara perpisahan ini di Patupa dung sipul jamita ibadah sekolah Minggu. 10. Pelayanan kantor Manang Visitasi Mamuka hari Senin tanggal 6 Juli 2020 tabuka mamuse pelayanan kantor dohot visitasi pukul sia 00 1 pukul 12.30 WIB. 10 sada sermon parhalado pertohonan dohot calon pertohonan hari Jumat tanggal 10 April 2020 Patupota do sermon parhalado pertohonan dohot calon pertohonan pukul 15.00 sahat tu pukul 16.00 WIB maringanan di gereja. 12. Serah terima lahu patuluson priorisasi di HKB Dame Patupota do serah terima sian pengurus lama tu pengurus baru di hari Jumat tanggal 10 Juli 2020 dung sipul sermon
alani pinangido matu sude ketua seksi, ketua dewan, ketua parartaon, sekretaris doho bendahara huria nalama doho naib baru asaro patupahon ulauni. 10 dolu pertanyaan week dohot pakobasan kategorial mamuka hari Selasa 7 Juli 2020 pukul 10.00 week patupot tama pertanyaan week di Bagasta B dohot perguruan di sude punguan kategorial hobar tu hasomalan partikian ni ganup punguan ni di Bagasta B tapatu pai di Bagasan Lasniroha mida tuhata. Saplobat pangujak konon parhalado HKBP Dame pangujak konon parhalado HKBP Dame periode 20-2024 di Patupa di hari Minggu 12 Juli 2020 pukul 00.00 WIB alani pinangido ma tu sude parhalado nong terpilit asa ro madohoti ulauni jala sude memakai masker dohot baju lengan panjang. Saplima permingguan di HKBP Dame mamuka tanggal 10 Juli 2020 patopotama permingguan di HKBP Dame di Bagasan opat sip pukul 6.30 1 pukul 7.30 WIB bahasa Batak pukul 8.30 1 pukul 7.30 WIB bahasa Indonesia pukul 10.30 1 pukul 11.30 WIB bahasa Batak dohot pukul 15.00 WIB 1 pukul 16.00 WIB bahasa Indonesia. Kelompok sada termin aspol PLN STT PNK sada PNK 2. Kelompok 2 agraria BB sada BB 2. Kelompok tolu Sia Cantar State Baswismar Asrem Petran Simalungun Permai. Kelompok opat humanitas Pemda sada Pemda 2 Pemda tolu Rambung Merah. Permingguan hopartu protokol kesehatan torok nibaku gereja naboi dipake ima tu lubitu bangku akana sekeluarga boima sabangku parhudulna. Saplonom rapat resort patupotero rapat HKBP Resort Dame di hari Jumat tanggal 17 Juli 2020 maringanan di gereja HKBP Dame masuk pukul 15.00 sahatu saplonom 30 WIB. Peserta rapot pendeta resort Parhalado Resort sahalak utusan sian situa sian huria Parhalado Nagotiki sahalak utusan di Parhalado Parartaon sahalak utusan di Ganup kategorial sahalak utusan di Ganup Dewan materi rapot periodisasi resort. 10 Sinode Distrik di hari Rabu tanggal 5 Agustus 2020 di Patupado Sinode HKBP Distrik 5 maringanan di Sopo HKBP Kampung Kristen beserta sian HKBP Resort Damei ima padita resort sahalak utusan ni resort sian situa dohot sahalak utusan sian resort sian ruas. Seplalu ulos 70 tahun alani akan masa di Tikyon gabi tatudama program ni huriata ima mangulusi nama rumur 70 tahun tayene petike na lehet laho pasahat tuni tuhamu aka amanami inanami naung marumur 70 tahun saya tumibu mas salpo akan nama saon jala di pergugui Tuhan hita laho mangalo aka panahiti. Saplusia audit keuangan asabui dengan serah terima bendahara hubartu keputusan ni sermon Parhalado ditugas semua badan audit dohot para tahun patupahon audit keuangan HKBP Dame mamukasian hari Sabtu 4 Juli 2020 saat hari Kamis 8 Juli 2020. Untuk rapot seksi kemasyarakatan amang si hotang sel wik humanitas di papidatu seksi ama ralat. Untuk rapot seksi hasil rapot dohot aka kepengurusan tahun 2020 2024 dohot parepengon suang-suangni aka pemakaian sopo boy mataida di buku ting-ting na adong dihitabe molati ma dituhata tapasada maruhata martangyang mahita ali amanami na marhabangso di Banua Gijang mauliate di pasahat rohanami apala di Tikyon
nama kilala do hami gudang ni asi doh dengan di basam nar taripar tu hami ganup puy hami marhahi pason saha tutukion terlumubi ale Tuhan dinamasa sonarion narosa damara tuhami tu bangsonami suang-suang dari Tuhan tu portibion alani ale Tuhan mangido hami martangyak kami sian ias ni rohanami asa homa ale Tuhan na mangaramoti na madungani dinalaho manguduti ngulu-ngulu nami suang-suang ni ale Tuhan molati gudang pasat rohanami na dilekorpi partikion disunari ima buhi hami dinalaho tumangihon hatam na badiyay atung ale Tuhan hatam na lahu bigyan nami pasu-pasuhom may tuhami asa angkiat buhi jadi bohal ni daging terlumobi bohal ni partudyon nami suang-suang ni ale Tuhan dinaposom dinalaho pasahaton hatam na badiyay atung ale Tuhan parsahalay lehon bisuk do pangatusyon na siat koy asa anggiat lamar bungaran hatam di tonga-tonga nami suang-suang ni di tonga-tonga ni partibyon ali Tuhan di bata ama nami buano nami do tongtong di tangyang nami ima parhaladu ni huriamon atong pargugoy le tongtong bisuk na siat koy le Tuhan asa anggiat boy manguluhon sude uluan di ruasmon song-song ni oleh Tuhan uluan ni huriami mulai sian pusat distrik resort saat tupagaran homa oleh Tuhan nama ni Roy tiroy na sida asa anggiat boy dinalaho manguluhon sude uluan di huriami song-song ni oleh Tuhan panggomgomi ni bangso namion pergugoy na sida mulai siya tingkat pusat sahat tu tingkat daerah homa le Tuhan na mapargugoy asaboy na sida memimpin manguluhon sude masyarakat Indonesia asa tulam mazuna tu denggana masyarakat Indonesia tu julan nyarion ali di bata amanami tongtong libok kami ima sude ruas mon le Tuhan mulai sian na met sahat tu nama godang na sumarsikola sahat tu na marsikola naung tamat na mga luluy karejo inaibagas pa karejoan terlumobi ali Tuhan datu nami lansia ipasahat kami tuho asa homa ali Tuhan na mga ramoti na sida ali debata ama nami bono nami tongtong tu tangyang nami ima ruasmon na ribagas akka parsahiton terlumobi ali Tuhan kana lansia tongtong ma lean hahipason pargugoy si panganon si inuman terlumobi akka obat na pinanganan sida ang giat sehat tu zuluan na rin ali Tuhan sung-sung ni akka ruasmon na mga robi akka masalah salpo may sudi ali Tuhan di bata ama nami sung-sung ni akka program-program ni huriamon baik na ang terpilit ketua seksi manang periodisasi 2000-2024 homale Tuhan na manoroy sa sudena asang anggiat boy mardalan sesuai dengan akka program di bata ama nami gudang dosa pangalasan nami alai ali Tuhan tongtong do hami bangido hasisaun ni dosa asasi sama dosa nami da gudangi marhite gudang ni asi dohot dengan di basam molo na orang sikok pile Tuhan tangiang elikelek namion pasikok mai asa boy hami majalo akka pasu-pasumi jalo makle Tuhan tangyang elikilik namion hola mangasakon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Mare dehita Lau
Dame ni debatana sumurung sian salut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi ta saluhut na, hatani debata di minggu ta sadarion, ima natar surat di sada Musa bidu 12 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat sia. Sada Musa bidu 12 ayat sada sahat ro di ayat sia. Lau sumarsikat soring mahita amanginang laho majahasa. Habu bukas ni si Abram. Dungi ni na Jehovah madok si Abram. Bukas maho sian tano halgodanganmu do sian hatubuanmu. Dohot sian bagas ni amam tu tano si patuduhonokku tuho. Jala pasu-pasuku akka nama masu-masuho, jala toruaku akka nama muraiho, jala dapotan pasu-pasu marhite-hiteho saluhut akka bangso ni tanoon. Dungi diarahon si Abram ma si Sarai jolmanai dohot silot anak ni hahanai rodi sude nasi namot nasida dohot jolma akan tinuhor nasida diharan jadi bukas manasida laho tu tano Kanaan jadi dung tolhas nasida rodi tano Kanaan. Dungi Roma Jehovah di ida si Abram di dokma tupino parmu ma lehonoku tanoon jadi dipajok di sisa dalanggatan di Jehovah nani ida nai. Dungi bukas muse si Abram laho dopak dang sina ido yang go sahatna. Dita salutna manami dot inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Molo tapayut ihut taida akaragam namasa di bagasan parnguluata. Boydora tadok gudang akka jolmai borhat maninggalhon huta hatubuana manang borhat maninggalhon akka natua-tuana laho mangalului nadumenggan mencari yang lebih baik lagi. Gudang akka naposo dung sipul nasida marsikola tamat SMA nang tamat sarjana pe maninggalhon na tua-tuana borhat tu negara asing manang tu kota na asing laho mangalului akka sinamot mangalului hal yang lebih baik lagi dibandingkan yang sudah ada di dalam dirinya. Manang di idai bana
Mulo tamat SMA dangadong hepeng nina tua-tua na pasikolahon iya nakonna di daibana songon na pugos na toras na tidak mampu borhat maibana. Adong do na borhat tu Malaysia tu kota Batam nang tu akan asing untuk memperbaiki yang kurang baik, untuk mencari yang belum ada dalam dirinya. Alai mari perdo amanginang namasa diturupukta sadarion bukas jala borhat do si Abram maninggal hon huta hatubuanna, maninggal hon akka natorasna laho menjalankan tugas pajowon ni debata tu ibana. Hape taboto do songo dia keadaan si Abram rabdohot keluargana. Taboto do macai godang do artani na tua-tua ni si Abram. Macai godang do materi na adong dinatoras ni si Abram. Alai olo do ibana maninggalhon zona nyaman. Laho mangulahon nanido ni debata naso di boto ibana dope di dia inganani. Naso iboto ibana dope songo dia do keadaan ni inganan nalaho si tujuan. Mulutaida sien ragam ni akan amasa marhite parnguluatta nang marhite akka film nang sinetrope ati amanginang adong do jolma natoras yang memiliki anak, mereka memiliki kekayaan, adong yanakonna gebe manjado yanakon naon alani kekayaan yang sudah ada dalam diri keluarganya. Mungkin sikolana pe gabe soberes, parnguluan ni anakonna pe gabe sodenggan. Materi yang ada dalam keluarganya bukan dipakai untuk hal yang lebih baik lagi, malahan membuat diri anaknya menjadi tidak baik. Tapi bukan karena orang tuanya, tapi karena diri anaknya. Gudang do artani natorasu, dang pola be mangalului parkarejua nau. Godang do artani natorasu loja maamuse laho burhat manang bukas sian jolo ni natorasu on mapakyoko. Hape gabe sodenggan pangalaho sifat. Godang do anak niya kanamorai materi itu tidak digunakan lebih baik, malah menjadi merusak dirinya seperti narkoba atau sabu-sabu. Atau hal lain yang mungkin bisa merusak dirinya. Imatong sadadana yang tidak mau lepas dari zona nyaman. Tidak mau lepas dari pangkuan orang tuanya. Alam mulu dipikiri ibana mulu borhatau sianon sian jabuni natorason lau autu kota na asing na sohuboto dope songo dia inganani hape gabe markosa muse mangalopa sadiri mencuci baju sendiri, semua aku kerjakan sendiri, padahal kalau aku tinggal di rumah orang tuaku sendiri aku hanya bisa makan, minum, tidur dan melakukan aktivitasku dengan senang-senang. Alai dang songoni si Abram. Si Abram berani meninggalkan zona nyaman demi kesetiaannya
mematuhi panggilan Allah. Pajowo ni debata tu ibana asa bukas ibana. Jala didok debata do marhiti hatana bukas mahonin na jala di pasu-pasu debata do si Abram. Jala pasu-pasu na pinasa ni debata tu si Abram, gabe pasu-pasu manian si Abrami di tonga-tonga ni humaliang. Gabe pasu-pasu ibana di humaliang. Dia tidak hanya menerima berkat dan holan majalo pasu-pasui ibana. Ngaile debata tuau pasu-pasu, arta kesehatan nang akana asing, hola dia mau down. Ala di do debata sude aka pasu-pasu na upasatu ho, ikut dole honon mumuse pasu-pasui tu aka donganmu na adong di humaliang. Berkat bukan hanya melalui materi, harta yang ada dalam diri kita. Kita juga bisa menjadi berkat bagi orang lain ketika kita membawa damai. Jadi ngulut tahun amanginang unang holan majalo pasu-pasui siana dopa ni debata. Dung tajalo pasu-pasui gabe so dihita. Alay naing do jamotonota pasu-pasu naung adong di bagasan parnguluata lehonota bagiota tuaka dongata. Baik itu materi, harta, kepintaran, dot akana asing, boy do pasato tai tuaka dongata. Lama marhiti-hiti arta, mulu adong dihita, iko barani dohita mabagihoni tu akka dongata. Akan tetapi bukan hanya orang kaya yang bisa membagikan berkat yang ada dalam dirinya untuk orang lain. Cerita na di Alkitab di Bibeli, sada janda otik dona di ibana di pasat ibana doi naotiki. Dang ala ni gudang niar tanah. Alai adong dona mora 0, sada siya di ibana ipe dang bui pasaton. Jadi bukan hanya karena dia kaya, memiliki kekayaan, maka dia bisa membagikan berkat yang ada dalam dirinya. Tetapi ketika kita pun kekurangan, kita bisa membagikan berkat yang daripada Allah kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Dihita saluhutna amanami dot inanami nahina holongan di bagasan Yesus Kristus ima sada kepatuhan nabi nahin si Abram. Kepatuhan menjadi awal kehidupan yang diberkati oleh Tuhan. Berbeda dengan Adam. Ketidakpatuhan daripada Adam membawa atau mengawali sebuah kehancuran. Ketika Adam dan Hawa tidak mematuhi yang dikatakan oleh Allah, tidak memakan buah pohon yang ada di taman itu. Ketidakpatuhannya mengawali sebuah kehancuran, yaitu dosa. Berbeda dengan Abram yang mematuhi perintah Allah, bukas maho, laho maho, kepatuhannya membawa berkat bagi semua orang. Kepatuhannya membuat si Abram menjadi berkat bagi semua orang di dalam kehidupannya. Alanido di tasaluhutna amanami dot inanami nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Sudedo hita di pasu-pasu debata di bagasan ngulutta. Jala sudedo hita makirim
di pasu-pasu nanay pasahaton ni debata di bagasan parnguluatta. Alani disude pasu-pasui nang usaha tu hita tapasahat mamusei tutonga-tonga ni parsaurata di humaliangta di dia pehita maringanan. Song tema ni bingguta sadarion di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Unang so di hita pasu-pasu ni debata alai tapasahat mamusei pasu-pasui marhiti-hiti ngulutta nang akka artak tape nang akka pikiratta di tonga-tonga ni parnguluatta. Amen martangi yang mahita. Mauliate dot puji-pujian malay Tuhan di pasahat rohanami tuho di asi dot holong ni roham na toktong madongani hami. Mangaramoti hami di bagasan ngulunami, marhiti-hiti gogo dot hahipason, naboy di pakilalaon rohanami lahu mangulahon akka ulaon nami. Jalaboy hami marpungu di tikyon ali Tuhan, mamuji pasangapon guarmu na badiai rap dohot ruas ti huriam, na adong duwek asrem veteranon. Na pos dorohanami ali Tuhan, diari-ari naneng ro, boy muse hami marpung rap dohot ruas di huriam na adong diwek na asing piali Tuhan. Asa toktong hami marlas ni roha, mamuji pasangapon guarmu na badiai. Pos dorohanami dinamasa di tikyon, gabe boy ali Tuhan mabahek kami lamporsea tuho, laho mangadupi sudi akan namasaon. Porsea hami nadongananmu hami, nalehononmu gogo di hami, laho mangadupi akan namasaon, laho manaluhon akapanahit, na adong di humaliang nami ali Tuhan. Ali Jehovah debata amanami, songon haporsiaon ni si Abrami ali Tuhan, nabukas ibana sian huta hatubuanna borhat maninggalhon akka keluargana, borhat maninggalhon akka jona nyaman, marhiti-hiti haporsiaonna mangului pajowo ni debata di bagasan nguluna. Soni manang hami ali Tuhan nang haporsiaon nami maradopoko, porsea hami nadonganan mudo hami, naramotan mudohami di bagasan parnguluan nami, mangadupi sudi akka parukilon na masa di tonga-tonga ni humaliang nami. Ali Jehovah debata ama nami, nang dia kadongan nami natongon di bagasan parsahiton, na suhabilangan nami saluhut na nasida, na adong di bagas nasida, nang naadong di rumah sakit piali Tuhan, toktong ho na madongani mangaramoti nasida, mamasumasu si panganon do si inumon na pinangani na sida, makoron gogo dot hay paso ni. Dia kadongan nami ali Tuhan na tongon di bagasan habot ni roha, ala na nialap musa dadagdanak siyan tonga-tonga ni keluarga besar gultom, ina nami ng buru si bolon. Pos doroha nami ali Tuhan, ho na mga puli roha ng keluarga sa luhut na, nang akahahani dana nanialakmi piali Tuhan, asaboy na si dali Tuhan, majalo makirim akka silas ni roha muse tujuluan ni arion, na laho pasahaton mo di tonga-tonga ni keluarga ni nasida. Nang saluhut na program ni huriami na naing ulahonon nami tujuluan ni arion, toktong ho na mga ramoti hami, na margogoy ho kami, tarlumobi ali Tuhan di uluan ni huriami na adong di huria HKBP damion, asa toktong marbisuk na si dali Tuhan, laho memimpin hami sa luhut na karuas ni huriam, rap dohot parhalado ni huriami ali Tuhan, laho patupahon program ni huriami, laho padinggaton sa luhut na nanayang patupahon nami di tonga-tonga ni huriami. Posdorohan nami ali Tuhan, marhiti-hiti padongan yonmu, margogo hami, jala marbisuk hami, laho patupahon na dinggani di tonga-tonga ni huriamon.
Pardosa nagudang dohami ali Tuhan jumolo sesa dosa nami nagudangi. Asa talup hami majalo habauran ni pasu-pasum. Holan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuho. Amen. Mare de Mahita. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang peon tangan mi Tuhan, leon tuau gogomi, di portibion ban maau Tuhan, hamoron ikhlas niroha, tuna marsaki, tuna dangori, gabe pangapuli. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang peon tangan mi Tuhan, leon tuau gogomi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang peon tangan mi Tuhan, leon tuau gogomi. Di portibion pai maau Tuhan, orang maralon dosa, iban gogomi talu musui si polis pangagoi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang peon tangan mi Tuhan, leon tuau gogomi. Debatado na sumarihon ngolutta, ibana do rajatta na manguluon hita madalani parngoluatta sigano pari. Ibana do Tuhan na majo hita sian hagolapon tuhatiuron. Ibana do tuhata na majo hita, huhut na mamasu-masu hita asagabe pasu-pasu hita, tusaluhut na tinopa. Hupuji hami maho Tuhan, na mangalehon ragam ni pasu-pasu di ngolun nami. Atong hot mahamu marpakirimon di bagasan haporsiaon na sian Tuhani. Hata ni debatado madok tuhita ay ida ma say na dong anakku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajal di hasyanganon. Atong borhat mahamu tutong-atongan ni keluargata masyarakat do tu saluhut na humaliang gabe pasu-pasu mahamu tutu ay debatado na mamasu-masu ngolum arian dohot borngin.
Dereng masai upai ma nungara dero haki guru di omangoluku dotau tidak usmi aku honmu sungguh paturo aku unang sayolan manetek gohi sandok diriku. Tatangnya kon ma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni salut si leon-leon na dinggan do nasa ulibasa na maliutus. Upasat hami masya na nilihon mi tu hami pelian nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim, asalam utada hami godang ni sileon-leon mi tu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Horas madita saluhutna, selamat hari Minggu.